Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket impatulod. Ti pagayam nagpailinged itinagan a Monica. Adinan kayat apadakamat ti address da. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kayat ko ti makaturpos iti panagadal ko. Iso ang nagtrabaho ak iti makuna a clubhouse. Ket naamamok ni Alfred. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Monica dito programa tayo. Dear Mr. Lonely. Adda ako, nanang. Naimbag mata nakaawit ka, anak ko. Mailiwak ngamin kada kayo, nanang. Anya nga tano agikat kalaangan iti panagadal mo, anak ko. Agtrabaho kalaangan, tapno matulungan na kami kanitatang mo. Saan ang mabalin, nanang? Amuyo mo ta na nga to ti arapaap ko para iti pamilya tayo. Maawatan ka mo't kit di Maawan mo't nga rod pang paadal mi kan ka, anak ko. Nangruna, ta private school tinagin rulam. Isula ang ngamin ti mangi of offer ti kurso akayat ko, nanang. Ngam, awan ti pagdanagan nyo. Adamot part-time job ko. Sa dino nga iti pagtrab-trabaho am anak ko. Iti school canteen mi, nanang. Nasaya at mat nga rod no kasta, anak ko. Agsubli ako ni di sentro, tatang. Nanang. Nay, nagbiit man anak ko. Wen nga rod, anak ko. Saan ka di amabalin nga itantan mo? Di pa nagbakasyon mo? Saan ang mabalin, nanang? Ado nga min ti trabaho nga agururay kanyak iti sentro. Kas iti kinunak, naskan nga agtrabaho ak, tapno adda usarak iti panagadal ko. Magan anad ka nga rod ijay anak ko. Ipamaysam ti panagadal mo. Among matan ti kasasaad ti panagbiag tayaw. Tibilin ko kanika, saan mo aliplipatan, wan? Wan, nanang. Tatang. Ala. Adda natang abalunam. Tadi supay agat-gatangam ijay. Agyaman nak, tatang. Agan-anad ka akanayon, anak ko. Oh, apangita ka lang nga nagsubli dito boarding house, Monica. Sa anak pa'y kumangarod nga agsubli ita. Ngam pampanunutak namin ti trabaho. Naimbag mat. Ngamin, ado timang sapsapol kan ka ijay club. Sayang mat, no di mo idapat gan. Sapay nagdakkel tit itad na atip. Amom, Jilin, kasla narugiton ti panagkit-kitak iti bagik. Ay na, Monica. Manun abulan ngagtrab-trabaho ka ijay club. Saan ka kadipay anairhuam? Anya nga tano, agsapol talangan iti sa bali a pagtrabahuan ta. Nasyak ti pagdamagam, jakon kaya ti agikat iti dayto at trabaho ta. Apay man. Panagkunam ka di, umanay ti tangdan mo ijay coffee shop. Tapno mabayadam dagiti school fees tayo. Ti sweldom iti do alawas ijay school canteen, may salaang arabi ijay club. Wan matkit di Oh, aping adapay laang ngam na. Makunkonsensya ak ngaminan. Ti amo dananang kat ijay school canteen ti pagtrab-trabahwak. Ay na, para matlakadakwada ti kaadam ijay club. Mairanod dan tumatlaang inton makaturpos ka. O ala, ingkakit din ag shower, tingkag trabaho. Ado ti customer ita. Iso ka diti pagbagama, Monica, Jomar? When, sir? Nagpinta saan ka din? When? Monica, iso ni Sir Alfred. Kabarbaro lang ni Sir ditoy. Ket ti kayat ko, pagsirbiyam anasayaat. Iti kasta, agbalin to na suki tayo. Okay, Sir Jomar. Okay, da kayong ti makamong agsarsarita. Taas si kasupay dagiti dadto mga customer. Okay. Siya kundi makaamo ka ni Sir. Nice meeting you, Sir. Alfred,
Alfred, tiyawag mo kanya. Okay, Alfred. Private room? Kuma, lumabalin. Okay. Mabitlaan. Talaan titulban. Oh, apingita ka lang ang nagawid, Monica. Diyak namin nasiputan ti oras. Sa maysa, naglalaukan ti puyat kan banog ko. Kabailam ka di pa'y ti sumrak? Uwan, kabailak pa'y. Sana mabalin nga aglangan ita, tada quiz me. Okay, no day tati ko na. Sika, awan ka di klase mita? Awan, iso ang mapanak manan EJ Club. Sumarunukan to inton rabi, ha? Okay. Ayun gayam, day ti isuot mo inton rabi. Nalipatak nga intad iti kalman. Adapay mo ti sigod nga usarak Ay na, day ti usaram ta sexy. Lingerie, Monica. Day ti init, ha? Okay. Ibati mo Rodita. Taisuot ko to inton rabi. O sige nga Rod, umuna ako na rumar. Okay. Apay nga da ka man nandito'y club apag trabaho Alfred. Kaya't ka ngamin manen ang makita. Private room ka di manan? Sana, Monica. Kontento ako na makasarita ka. Nabayag ka din nagtrabaho dito eh? Uwan. Sipod pa'y first year college sa. Nagadumot ti mabalin mo nga pagtrabawan. Apay dito'y pailang ti pinilim. Isumat laang ti ko na ti daduma. Ng private school ngamin tinagenrola. Kahit dakkel ti tuition fee mi. Awanan ti amo kapag trabaho tapno makaurnungak adagos. No dikat dito'y laang. Anya nga tanong agikat kan dito'y. Agtrabaho ka lang kanyak. Masapol ko ngamin ti katulungan iti balay. Awan ti pagdanagam. Tanangato ti sweldom nga itad ko. Ha? Saan mo ta narigat ti patrabaho kan ka? Aglinis, agluto, kan aglabalaan ti aramidam. Anya ti rason, Monica? Ha? Apay nga gikat ka ti trabahom? Nakabiro ka kun iti disente at trabaho, sir. Disente at trabaho? Uwan, sir. Imayak laang takayat ko nga laang ti sweldok para itaabulan. Isupay ko mapagbayad ko iti tuition ko. Saan ang mabalin niya agikat ka iti trabahom? Nakapagdesisyon akon, sir. Kaya't yuman wenno saan, agikat akon iti trabaho. Saan ang mabalin ko, nak? Sir, ipatan niyo kumatiimak. Inkakiteg sukatan. Ado ti customer ita? Saan niyo kuman nga ipilit, sir? Diyakon kaya ti kasto at trabaho. Umay ko laang alaan tinabati a sweldok. At ito'y suot mo. Sir. Saan mo kumapilitan, no dinan kayat? Amoy mo't siguro nga estudyante pailaang ni Monica. Asino ka kumaamang ibaga iti kasta, ha? Alfred, saan ka na makibiyang? Tapno saan ka mairaman iti parikot? Sana mabalin ti kastoy nga aramidan ti boss mo. Saan kayo matabalod dito eh? Pangaasiyo ko Sir Jomar. Ito dyan ti sweldok. Kan palubusan na kun nga agikat iti trabaho. No ipilit mo ti kayat mo. Di mo namnamain nga itid ko pa iti sweldom. Sir, masyan kayo kuma. Bayamon, sir. No di na kayat nga itid ti sweldom. Tinapateg, makapanaw kan iti daytoy a lugar. Anya pa'y later aramidam, Monica. Alas 8 itirabi Agsagana kan, taagkuyog tama pan iji club. Nagikatakon iti trabaho, Jilin. Anya, agpampanunot ka kadi? Ada na biro ka kasabali a pagtrabahowak. Saanan a club. No kayat mo, mabalin mo akasarita ni Sir Alfred. Tapno alaan na kamot akatulong na. Saanan akasapulan, Monica? Ijayaklatan club ng trabaho. Tadakdakkel ti sweldok ijay. Ngam, amang ano dumtong to ti aldaw, nga iso ti pakaisagmakam. Apay ayaman nakibiyang ka. Nasaysaya at matlaang nagtrabahotan ka ni Sir Alfred. Stay in tayo di balayda. Iso ang makatipid ta iti abang. No day tati kayat mo, o di mapan ka. Jilin. Sige, alaam nga roden dagiti usar mo, tapumanaw kan ditoy. Nakababain mo't kan ka.
Ano sampay lang tagnaad dito'y basit abalay ko? No kasta? Dua talaang dito'y, Alfred? Wan, apay? Kuwang amin. Mga no sa bali di panunutan dagiti tao ang makakita kadata. Awan mo't siguro tidakas na. Takatulungan kamat dito'y balay. Mabalin ka di nga, ag-stay out aklatan. Di mo kaya tagnad dito'y balay ko? Awan ti pagdanagam. Tawan ti dakas apanggap ko ken ka. Amok, ngam amang ano panunutan dagiti tao nga ada relasyon ta. Okay lang. Single akmat, single ka. Alfred, Oh, apay akasta ti panangkitam kanyak. gungundawayam samot tanti kastoy a sitwasyon ko, Alfred. Saan? Ala, ingkakat aginanan. Tarugyam ti agtrabaho inton bigat. Dua ti silid dito'y. Sika dita makanawan, tasyakmet dito'y makannigid. Kablaawan ka iti umadanin na panagturpos mo, Monica. Agyaman nak, Alfred. Inarakop nakmatan. Maragsakan na kamin. Dakkel ti na itulong mo kanyak. Saan ka di nga imbagakan ka, ngagtalagkalaang kanyak? Naimbaglaangan, tanaam mo ka. Adda ka di isuot mo inton graduation nyo? Awan pa'y nga rod. Ala, kaduaan ka na gumatang. Saanan? Kabaalak. Kaya't mo man wano saan, kaduaan ka. Amangan no saan mo abagay ti mapilim. Ha? Happy graduation, anak ko. Kamaudyanan na, nakapagturpos kamatlaangan. Agyaman nak, nanang. Anak ko. Asino ngay day talalaki akadwam? Wen nga, Rod, saan mo pa nga inyam mo kada kami? Nobyom ka day? Uwan, nanang. Ni Alfred. Monica. Bagay kayo humat, anak ko. Dalaing ka nga agpili, Kaano nga iti panagkalay sayaw, anak ko? Pagsaritaan min tupay, tatang. At da jay tarakan mi ababoy. Dayjay to ti maparte iton kalay sayaw. Saan kumapay aday tati pagsaritaan tayo, nanang? Mabisina kon. Sa dino ti kayo apanganan. Siya kun ti makaam mo. Siya kon, babe. Adapay mat nagbati asweldo. Nakababain mat no si kamanan ti aggastos. Monica. Apay ka di? Apay nga imbagam kada tatang mo. Anobyo nak. Saan ka di nga iso ti kayat mo? Itaman pa'y asweet ka kanyak. Idida mo, di mo kayat mo mas asidagakan ka. No ibagak ngay, nga agayatak mo tankan ka. Mamati ka di? Pudno ka di timbagam. Pudno ti bagbagak, Alfred. Agayatak kon kan ka. Kat amok akasta ka mutlaang kanyak. Nabasak amin tinsursurat mo iti diary. Iso asaan kan ang makapaglibak kanyak. Diary? Si Kamat, nakitak ti diary iti pandag tipungan mo, idi na minsan ang nagdalusak iti silid mo. No kasta. Amom nga rodan. Juan, katagyaman tauray no kas di tinapalabas ko. Inayat naklata. Kandi nak ginundawayan. Agyaman nagtalag ka kanyak, Monica. Oo. Saan ka unay nga umasidag kanyak? Awan matidakas na. Sa anak pa nga min akomportable. Itapay laeng. Iruam mon ti bagim. Naimbag nga orasyo. Kastamat kada kayo, barok. Apay adiyo imbagbaga nga agawid kayo ngay. Kaya't kayo nga min asorpresaan, tatang. Nay, adda kayo matgayam adwa. Nagawid kami. Takayat may aplanuan tayon ti panagkalay sa amin, nanang. Tatang. No kasta. Agkalay sa kayaw na. Uwan, tatang. Barok. Amo ka din dagi tinaganak mo ti maipapan iti daytaw eh. Wen tata.
Kat imanugot damat nga kalaysa kamin kini Monica. Nasayaat nga rod no kasta. Naimbaglaangan, ta saan mi pa nga inlako tay tarakan mi ababoy. Siya kung ti makaamo iti amin ang mausar iti panagkalaysa mi. Ay, saan ang mabalin, Alfred? Naska na pagtulungan tati gastos. Maragsakanak, tay manugot dagiti dadakkel mga kalaysatan. Wen tanagturpo sa kon. Siyak man matag sa ludsod kan ka. Anya dayta? Sigurado ka kadi? Asyak, ti kayat mo nga ikalaysa? Apay matana sa ludsod mo dayta? Wen tama nga no napilitan ka lang. Idida mo ang nakita kay J-Club. Nakarik na ako niti panagayat kan ka. Makasarita ka lang, idi. Naragsaka kon. Kat gaputa jak kaya tamay sagmak ka. Inalakan kas katulong ko. Tapno mayadayo ka iti dayja lugar. No kas na harod, apay asaan ka nagpudno kanyak, idi? Uwan na. Tanwaramidak na ita. Panunutam ton agong gundawayan ka. Kat ang mga nuliklikan nak, banag ajak kayat ang mapasamak. No kasta? Plenanum ti amin? Wen, gaputa talaga nga ay ayatan ka. Agyaman nak, Alfred. Kunak no awanan ti lalaki ang mga klon kanyak. Ngam pagyamanak, tadimtang ka itibiyag ko. Ay ayatan ka unay, Alfred. Nagkalaysa kami nga rod kini Alfred. Nagasatak iti asawa. Gapo talinipat nan tinapalabas ko. Ita, makunak anaragsak ti pamilya abinukalmi kini Alfred. Alakastan katagyamanak. Tuy pagayam mo, Monica. Agyamanak mat iti daytoy apakasaritaam pagayam Monica. Ti makunak, nalideman tinapalabas mo, ngem adda ni Alfred, anangibin ken ka, tapno makapanaw ka iti sipnget. Katita, naragsakan ti biyag mo. Ala, sapay la kuma, tagtultuloy ti ragsakyo. Bueno papagayam, maingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Monica, adi na kayat apadakamat ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Charlotte Lete Celo. Kaniti direksyon, Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.